Абиблиотекақәа, атеатрқәа, амузеиқәа, ажәакала, акультура аминистрра иаҵанакуа аусбарҭақәа русуреи рыпланқәеи ирызкын инеиҵыхыз аиԥылара. Ковид-19 иаццәырҵыз ауадаҩрақәа акультура обиектқәагьы ирхьымсыр залымшеит. Даара ирацәоуп аусқәа ҳаԥхьа ишьҭоу. Аха ишыжәдыруа еиԥш, арҭ зегьы еицырдыруа амзызқәа ирыхҟьаны, иаҳхысыз ашықәс аусура аанкылан, убри аҟынтә ҳаргьы агәыӷра ҳамоуп, уажә аамҭа мгакәа уи азҵаара иӡбахоит ҳәа, нас аусура ҳалагоит. Гәалсра дула иҳадаҳкылазгьы ахҭысқәа иҟалеит. Ҳара ҳколлектив ду иалахәыз, насгьы кыр шықәса акультура аҿиаразыҳәан, аҟазара аҿиаразыҳәан аџьабаа збахьаз иҳацәцеит. Васили Михал-иԥа Царгәыш, Родион Бигәаа, иахьа даара гәалсра дула иҳадаҳкылеит ажәабжь Терент Ҷаниа иԥсҭазаара дахьалҵыз. Акультура обиектқәа рхаҭарнакцәа аиԥылараҿы иҳаҩсыз ашықәс иазааҭгыло иазгәарҭеит ачымазара иахҟьаны абжьааԥнеиԥш русура аиҿкаара залымшазаргьы, аусмҩаԥгатәқәа рыхәҭак шымҩаԥгаз. Зегь реиҳа сзааҭгыларц исҭаху, 20-тәи ашықәс амарт азыҳәан Алексеи Толстои иҩны амузеи аҿы аусзуҩы даан дыҟан, ҷыдала аиԥылара ҳаман амузеи аҿы. Лара нас дагьпоетуп, ашәҟәҭыжьырҭагьы далахәуп азыҳәан, ҳаицәажәон, убраҵәҟьа иалан апоетцәа ҿарацәагьы, нас иара ашәҟәыҩҩцәа, ҳаицәажәаны убас еиԥш аидеиа ҳауит, дара иҭрыжьуеит ажурнал ду, ажурнал жәпа «Вести». Убри ажурнал аномер акы Аԥсны акультуреи аҟазареи алитературеи ирызкны иҟарҵарц азыҳәаны. Уи дара рхала, дара рхарџьала. Убри азыҳәан ҳара еиқәыршәаны ираҳҭан, ноиабр азыҳәа иҭыҵит убри ажурнал, карантин нҵәарагьы иааны апрезентациа ҟарҵарцгьы аплан ҳамоуп. Дырмит Гәлиа илитература мемориалтә ҩны-музеи аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгатәуп, уи аинвестициатә программа иалаҵатәуп ҳәа азгәеиҭеит акультура аминистр. Зегь дара роуп, абри аус анаҳамуазгьы, акарантин аныҟазгьы, ҳара ҳаҩны, нас ари Дырмит Гәлиа иҩноуп, ижәдыруеит, уи хымш-ԥшьымш иаркны инужьыр, нас аҩналара даара иуадаҩуп. Избан акәзар, нас уа ацәаакыра ҟалоит, егьуеит, убри азыҳәан зегь дара роуп, аусзуҩцәа рҽааиҩыхны, аӡәаӡәала, мчыбжьык хынтә-ԥшьынтә зегь дара роуп аусура инеиуан. Сынтәа убри азҵаарақәа усла адулара ҳалагоит, зегь бзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит, зегь маншәалахоит. Акультура аминистрра иаҵанакуа аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа иазгәарҭеит апандемиа иахҟьаны ҳтәылаҿы ишьақәгылаз аекономикатә ҭагылазаашьа шеилыркаауа, аха ишыҟоу зырҽеира хымԥадатәиу аусқәа. Лакоба имузеи аус амоуижьҭеи 28 шықәса ҵуеит. Аибашьразы илблын, ус иаанхеит. Аха быжьбаҟа шықәса раԥхьа ҳара ҳмузеи ишьақәдыргылт ҳара ҳколлектив хәҩык-фҩык, амузеи ду аҿы убра уаҭахк ҳарҭеит, убра аус ҳуеит иахьазы. Ҳматериалқәа ҳара амла асаит ҳамоуп, аус ҳуеит, астолгьежьқәа имҩаԥаҳгоит, иҟоу аматериалқәа аус рыдаҳулоит. Аха ари амузеи ду аҿгьы урҭгьы руаҭах рҭахуп, ҳаргьы ҳҭагылазаашьа мариам уа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Аркади Џьапуа иҳәеит, ахыбра аҭагылазаашьа шыбзиоу, аха ирыгу далацәажәо иазгәеиҭеит археологиатә усмҩаԥгатәқәа, мамзаргьы аҭҵаарақәа рахь ацаразы излеиҭаҵуа атранспорт ҳәа акгьы шрымам, уи азы ҳхатә машьынақәа ҳхы иаҳархәоит, иҳәеит иара. Аркади Џьапуа иара убас дазааҭгылеит амузеи аҿы аԥхьаҟа иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа ртәы. Ачымазара абааԥсы иҳалоу инадҳәаланы аус ҳамуижьҭеи ԥыҭк ааҵуеит. Амала апланқәа иҳамазы ус насы, аус дасу аус адиулоит, уажәы иаҳҳәап, ҳа ҳгәы иҭан март 4 уажәы иааиуа Аԥсны асовет мчы анышьақәгылазы 100 шықәса ахыҵра иазкны абас еиԥш иҟоу уи иазкны аекспозициа азал ааҳартып ҳәа ҳгәы иҭан. Уажә ҳаицәажәауан, иахьынӡа ҳзахьеибагӡо, уи аамҭа иаҳцәыбжьысыз, уи уажәшьҭа ҳалақәа хҩаны ҳашьҭахь иныжьны ҳалагап ҳәа ҳгәы иҭоуп, ҳахьӡаны ҳаныҟала, ҳанахьымӡа, ма аамҭалатәи аекспозициаҿы инаганы уи аныҳәа ҟаҳҵома? Аиԥылараҿы еиуеиԥшым акультура усбарҭақәа рхаҭарнакцәа дара рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу иалацәажәеит. Шықәсык експонат бзиак ацҳамҵакәан, иҟамлац шықәсык експозициа маҷк адамхаргьы ҳбаҿыцымкәан. Егьи нас аҳәынҭқарреи ҳареи ҳаизыҟазаашьатәы ҳҳәозар, ҳапроблемақәа мыцхәы, нас апроблемақәа абра сколлегацәа ирҳәоз ииашаны ихьанҭоуп. Уи уназыӡырҩуа акы ацәажәара зынӡа исҭахӡам. Сахашшаан ацәажәара сҭахӡам. Ак ҳагуп ҳәа аҳәара сҭахӡам. Иҳагу ҳамч ақәхоит. Ҳазҵаарақәа нас, иара апандемиа шыҟазгьы, аҳәаа шаркызгьы аԥхынра ҩымз ҳацәгьаӡам. Ҳхарџь, планс иҳамоу аҳарџь ҳаҳарҭәааратәы ҳаҟоуп. Уимоу, са исгәалашәом, иара апандемиа ахьынӡаҟаз мышкы усура ҳамнеиӡакәан иҟамлаӡацызт ҳколлектив. Аиԥылара иалахәыз ирыгу-ирыбзоу иалацәажәо иазгәарҭон џьара атехника аус адызуло аспециалистцәа рнапы шрыгу, даҽа џьара обиект аиҭашьақәыргыларатә усура шаҭаху. Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба иазгәеиҭеит акультура обиектқәа ирыгу зегь зныкала рыҟаҵара шзалымшо, аха зырҽеира хымԥадатәиу ахырхарҭақәа иахьынӡарылшо напрыдкылара ишазыхиоу. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.